Halo guys, menjadi operator ekskavator ternyata harus ekstra hati-hati. Kenapa? Ternyata dia menemukan ular piton ya kayaknya itu kan di bawah mesin ekskavatornya. Seandainya dia tidak hati-hati bisa melilit badannya itu guys. Wow, ekstra hati-hati guys. Ngeri-ngeri juga nih, ngeri-ngeri sedap. Dia di persawahan mau menggali tanah gitu ya. Ternyata seperti itu, ekstra hati-hati pokoknya.